Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang Dolonier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei, ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449, oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Dolonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, Inen Mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, Oh komw kin pousehlahte dakehrki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisalehd kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah, ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketimpen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamaraini kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wat rongodake pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht maing ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen pekpene oh poakohng Koht oh menimpata kan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih pwe ih me at Kaun me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Kohdo. Kalahngan en kupwurkan koaros, maing ko, kesepail ei tungoal rahn mwahu, tungoal wehin menseng en rahn wet. Kapingkihong Kauno pwehki sapwellime kupwur soulap me ketin kapai pohn emenemen kitail, iang atail pil kak en ehupene oh tepin nan mehn kapehse kan en radio en Pohnpei V6AH Radio. Kitail pahn kin sapwellimaniki tungoal kaping pwehki kalahngan en Kauno en ketin ieiang emenemen kitail, ehu peneinei, ehu kalapw kupwur nan wehin Pohnpei oh lel ehu likin kalalong, sapwellimatail oh atail tungoal peneinei kan maslikin wehin Pohnpei. Rahn wet mwail ketin komwkomweikier ngilen koul en kaping sarawi en Pohnpei kan me kamwahuier oh tapier sapwellimahr broadcast en nan AM radio station ni menseng en rahn wet oh nan mehn kapehse teikan nan internet, iangahki FM 88.3. Koul en kaping sarawi pwukat iei kamwahu sapwellimahr broadcast en nan AM radio station. Oh kitail pwurehng tapiada pil ehu broadcast en nan AM radio station ni kuloak 6 me dal ni menseng en rahn wet. Kalahngan en kupwuren koarusie. Maing ko, minit 44 douluhl kuloak 6, de minit 16 mwohn kuloak 7. Kitail pahn doula ketin komweitki komweit en koul en Pohnpei sang pwihn en koul en pilarere nan wehin Madolenihmw. Sansal eden Here's another one for you. We got Geechee Boy, Lava Lava, Wawa, Ray, and Rude Boy. Yeah. Two brothers, Somadao and Labandaran from Sokehs, led the locals and rebelled against the German soldiers, in which the soldiers put an end to them on Pohnpei land. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, I ketin komwkomweit sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Komwkomweitkier ngilen koul en Pohnpei, kaselel kan me sang irail pwihn en koul en Ruth Boy, me komwkomweit kupwuramwail kan nimenseng mwahu en rahnwet, nimenseng en Niepeng. Rahnwet kitail pil konehdier pil ehu rahn, iei sounpwong en February 8, pahr en Kauno 2023. Kitail pil pahn komwkomweit ni ngilen koul en Pohnpei, kaselel me oaralap kin patohwan Iang oh Keipweni, sang irail pwihn en koul en Kitti Solid Value, me pahn komwkomweit kupwuramwail kan nan program en kamweit en Morning Melody en menseng kapw en rahnwet, nan program koasoandi en kapwuroso me V6AH Radio kin patohwan pahkihong kupwuramwail kan. Kesapahl ei tungoal rahn mwahu ong tohn wehin Pohnpei unsek, mas likin wehin Pohnpei me ketin de patohwan ahpwtehn oh pali wasahn menseng kapw en rahnwet, oh ketin ieiang kit nan irair en broadcast en AM radio station awa 16, oh nan mehn kapehse en internet me iei YouTube oh cable TV channel 22, oh irail akan me kin ieiang kit nan FM 88.3. Minit 4 mwohn kuloak 7. Ma Ei mour pil sosohrala, Boy Production, V6 Production. Introducing Nissan Month, collaboration. Sakau song. Here we go. Maing ko, kalahngan en kupwur kan koaros me ketin ieiang kitail nan program en kamweid koasoandi en menseng kapw en rahnwet. Kamwakamweidkihong ngilen koul kaselel kan en Pohnpei. Koul Maurlap kin patohwan Ikanga ni sahpwet. Kuloak en nan station minit 25 doula kuloak 7. Oh kitail pahn kommoaldi sang nan sapwellimatail program en kamweid koasoandi kan, kitail eri ketlahng ketin mwahngih de karongepen ekei audepen pakair kan me konehng en sansal. Oh pakair pwukat pahn sansal ansou kiset pahn pid anahnepen tohndoadoahk kei me langadahr nan wasa kei nan wehin Pohnpei. Oh kumwail akan me raparapin doadoahk ansou mwahu kumwail en iang patohla oh patohwanda application kan, audehda kapwurehla nan wasa kan me pahn sansal pahn. A pakair pwukat en kak en sansalong kupwur akan me pahn sansal ni patohwan wai. Keieun vacancy announcement me pahn sansal me iei position pahieu me langadahr wasa kiset nan Pohnpei Port Authority. Pohnpei Port Authority is now accepting application for the following positions. First position, one position for marketing manager at a starting salary $28,900 per annum, COLA included. Closing date is on February 13, 2023. Second position, two position for seaport police officer one, starting salary $9,132 per annum, plus COLA included, and the closing date is on February 10, 2023. One position for trade technician one, starting salary 9,775 per annum plus COLA included, and the closing date is on February 10, 2023. And one position for groundskeeper, starting salary $8,560 per annum plus COLA, and the closing date is on February 10, 2023. For detailed information and application forms can be obtained from the office of the Pohnpei Port Authority or visit the PPA website at ppa.fm. Completed applications resume with the required documents should be submitted to the same office no later than the specific closing date. Phone number, Pohnpei Port Authority, you can reach them at 691-320-2793. Thank you. Pil ehu anahnepen tohndoadoahk me pil langada nan Pohnpei Utilities Corporation pahn pil sansal ni patohwan wai. Oh pwukoa doadoahk wet pahn ritidi ni February 10. It is the policy of the Pohnpei Utilities Corporation, PUC, that qualified FSM citizens be given first priority for employment consideration. Non-FSM citizens will be considered if no qualified FSM citizens are available. Position, water plant operator one, two positions. Salary $271.20 biweekly plus COLA. Limited term depending on availability of funds. Location, Department of Water. Example of duties: check the operation of water treatment, filtration, and deaeration equipment as directed. Checks the chlorine count in volumes of water as instructed to assure that the proper ratio of chlorine to water is maintained. Assures the proper flow of water into the main distribution system is maintained as directed. Advises supervisor of malfunctions. Operates wells and pumps as directed. Record water gauge and meter readings as instructed. Makes adjustment and minor repairs to pumps, control equipment, and other related equipment to assure proper operation as instructed. Advises the supervisor of malfunctions. Clean tools, equipment, and the general plant area. Lubricate grease fittings and other machinery as directed. Assures proper care and maintenance of the tools and equipment used in the work performed, and assures that all tools and equipments are accounted for. apply safe work practices on the job, and otherwise follow rules and regulations regarding safety and security in the workplace. Walks along and inspect water lines and checks for leakage or damage to pipes. May stand watch at plant and to ensure the security of plant and equipment. Educational experience, high school diploma or general education degree, GED, with training in water treatment plant operations or 1 to 3 months related experience and or training or equivalent combination of education and experience. The application form can be obtained and returned to the Office of Human Resources at PUC main office with copies of the following: copies of certificates earned, employment references letters, other references, and or documentation that describe or verify your working experience. Another vacancy announcement at Department of Public Safety. Department of Public Safety is looking for Secretary 2, salary payable at step 1, $245.66 plus COLA. Location, Division of Correction and Rehabilitation, Department of Public Safety. Closing date is on February 17, 2023. Responsibilities: answer and direct phone calls to appropriate parties or take messages, attend meetings to record minutes, conduct research and compile data, file and retrieve corporate document and records and reports, make travel arrangements for executive, open, sort, and distribute incoming correspondence, including email, perform general duties such ordering supplies, maintaining records management, database system, and performing basic bookkeeping work. Prepare invoices, reports, memos, letters, and other documents using word processing, spreadsheets, database, or presentation software, and other duties as assigned. Competencies in order of importance: integrity, job require being honest and ethical. Attention to detail, job requires being careful about detail and thorough in completing tasks. Dependently, job requires being reliable, responsible, and dependable in fulfilling obligations. Cooperation, job requirement requires being pleasing with others on the job and displaying a good nature, cooperative attitude. Concerns for other, job requires by sensitive to others' need and feelings, and being understanding and helpful on the job. Requirement: at least 2 years college in bookkeeping plus 3 years of work experience, must possess valid driver's license, be able to operate office machines, MS Word, Excel, database, and must be at least 20 years of age. Application form can be obtained from to the Department of Public Safety Administrative Office located in Kolonia, or you may reach telephone number 691-320-3910 or via email spreimanis.pnidps@gmail.com for information. Kalahngan. Iei met audepen pakair me kak konehng en sansalong kupwuramwail kan, oh maing ko, irail akan me pwulopwul oh raparapin doadoahk nan rahn pwukat, pwukoa doadoahk kei me patohwan langadahr, me patohwan pakairkier nan Pohnpei Port Authority, pwukoa doadoahk pahieu. Pil ehu pwukoa doadoahk me iei raparapin position riau nan Pohnpei Utilities Corporation, palien pihl. Oh pil ehu pwukoa doadoahk me langadahr nan palien kempa en apwalih meleilei oh lepek, palien secretary. Oh kumwail kakehr en ketila patohla oh iang patohwanda application kan ong kumwail akan me raparapin doadoahk nan pahr kep 2023. A iei met audepen pekehken me kak konehng en sansalong kupwur tohn wehi ni menseng kapw en rahnwet sang elen Pohnpei Radio V6AH. Iei kisehn radio pahieu kan nan FSM me patohwan Pohnpei, me kin patohwan kadkadarewei ah tungoal ngihl sang nan kousapw doaropwe Delanier Weinet ni kilohertz 1449 kapardahn AM radio station, nan FM 88.3, nan mehn kapehse en live feed, YouTube, oh cable TV channel 22. Me kin patohwan pak pwurehng kan nan irair en broadcast awa 16 nan AM radio station, mehn kapehse teikan nan irair en broadcast awa 24. Kalahngan en kupwuren tohn wehi, oh en kak en sansalong tohn wehi rahnwet, me ni kuloak 10 patohlak kitail solahr pahn daur duwen keirekdien program koasoandi kan en rahnwet. Kitail pahn ketilahng nan mihting en irair pwihn en kosonned en wehi pokon en Pohnpei me pahn pweida, oh en pil kak en sansalong tohn wehi Net unsek, me weliepen wehi Net ong usuhs tohrohr me kitail ketin kaimwisekala pahr nekiero, Tisempe 20, kasarawi oh kamwadangdien weliepen wehi Net nan mwomwohd en legislature keisek, pwehn wiliandi sapwellimatail senator me Kauno ketin malipehsangehr peneinei me iei Senator Adelino Edmond, oh rahnwet weliepe pahn kamwadangdi nan Pohnpei legislature keisek. Oh kumwail tohn wehi Net, me ekei me kak en ketilahng patohla, oh iang kadehde kaulahn kohdohdo kesempwal wet, ansou mwahu kumwail en iang ketilahng patohla me sohte kangkan, a e pahn patohda nan mehn kapehse kan me V6AH Radio kin patohwan ehukihong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek. Kalahngan en kupwuren koaros, oh maing ko, minit 24 ansou kiset mwohn kuloak 8. I men tohn oh ahi kowe, pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahukin uhk, noahrok keieu. Ahpw ma pwe ke rong me ke kanainai reh, duwehte rohs me lingan pahn ketipin. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life. And I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above, and I will love you, Micronesian girl. I men tohn kariau kalahng ehu wasahn, pahn tohn ire me lomwlomwure. I men tohn kamwohdadahng pohn ehu takai, wasa me rohs pahn kapeliong. Pwe I kin mwahukin uhk, pil kin lelikin uhk. Pekihla ma ke kak rong ie, ma ke rong oh rong ie. Ma ke rong oh rong ie, ke pahn paiamwahu. This song I would like to dedicate to all of you. Solahr me ien Pohnpei kaselel me lap kin patohwan itarki uwen dahme mie, oh kuloak en station en soukohp minit 1 doarier kuloak 8. Ei lamalam oh ngehnie, kin lokolok. Nan mour me kamada, imwikidi pokopomwure. Nan mour me kamada, imwikidi pokopomwure. Kaurie, mihmi ie nan madau. Wasa loal oh apwal, iei nan pahn oh elipin. Imwikidi pokopomwure. Nan pahn oh elipin. Imwikidi pokopomwure. Nan mour me kamada, imwikidi pokopomwure. Tehnte kin sengiseng ki ketipin, kin kirila awerie pilen mese. Sohla en madada, imwikidi pokopomwure. Sohla en madada, imwikidi pokopomwure. Solahr wia keieu kak wiawi ong. Rasehng rehn me mi nan saparaka. Me mengihpihsangehr pahn kokosen pokopo. I anahne en kohla mourki pokopo nan ei mour wet, oh menlau ketier koarompwa imwin ei mour. Katamandan wahro mwein iei wahn poslingan. E masali poatopoat nin rahn oh ni pwong kan. Ehu rahn soahng pwukat pahn sohrasang nan ei mwura, nan ieu, oh menlau ketier koarompwa imwin ei mour. Pwe solahr omw kilang ie sang met kohla. Pwe ma eden I mehla lel ie, pein ei pwukoa. Mweidohng werei et ken pein wiewia ei mour et kohkohlahte. Menlau ketier koarompwa imwin Se mwane, mwane, mwane ke asang ia. Ke asang ni pingila, sang Krais mie, oh mwane ke asang ia. Mwane, mwane, mwane ke asang ia. Ke asang ni pingila, sang Krais mie, oh mwane ke asang ia. Oh, ke asang ni pingila, sang Krais mie, oh mwane ke asang ia. Maing ko, I ketin kaweidkilahr ngilen koul en Pohnpei kaselel me oaralap akan patohwan Mwane Emen Kowe Ke Asang Ia, sang Ngalakap Larry Ori. Kuloak en nan station en Sokset maing ko, minit 24 doarie kuloak 8 nimenseng. Kitail pahn pwoson nan sounmahur program en kamweid koasoandi kan en nimenseng mwahu en rahnwet. Ni atail pahn kamwkamweid ki ngilen koul kaselel en Pohnpei me I patohwan kaunopadahr mehn kamwaitowei kupwuren koarusie, mehlel ihr ko koaros me ketin peipeian sapwellimar mehn kapehse kan en nimenseng kapw en rahnwet sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, oh kitail pahn kamweidki pilapwet ngilen koul en Pohnpei kaselel me oaralap kin patohwan Serepein Suwanawan. cha, suru bateri ko, slow dance me kin tamaki. Kumwail ketin kamweitkilahng ngilen koul en Pohnpei kaselel me oaralap kin patohwan serepein suwanawan. Kitail pil pahn kamweitki pilapwoat ngilen koul en Pohnpei kaselel me oaralap kin patohwan mahkohng ie de mahkohng io. Ei mwohn limpoak, I kin men ken wehwehki sounpar 8 kitail sawasawas kipana. Oh loale unsek, I kin inenen kapingki uwen reirei ansou kitail sawas kipana. Nsenamwahu oh kansensuwed kitail wehwehki me soahng pwukat kin pwarada oh sohrala. Ansou apwal, ansou mengei, komw mahkohng ie. Ansou peren, nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ketin ahneki mohngiong paliwaren iong kelehpw. Atail inou, inou me kitail wiahier oh kitail inoukihla pahn me kitail wialahr. Oh ma iei mie ahi koasoio, ahi wiewia, kansensuwed ieu pak mahkohng ie. Oh atail inou, inou me kitail wiahier oh kitail inoukihla pahn me kitail wialahr. Oh ma iei mie ahi koasoio, ahi wiewia, kansensuwed ieu pak mahkohng ie. Ansou apwal, ansou mengei, komw mahkohng ie. Ansou peren, nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan. kumwail ketin kaweidkihla ngilen koul en Pohnpei kaselel me lap kin patohwan komw mahkohng ie, me sang Sounkoul Ngilamwahu Dompih, me kamwakamwaid kupwuramwail kan ni menseng en rahnwet sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Kitail pil pahn kaweidki pilopwot ngilen koul en Pohnpei kaselel me pahn sang pwihn en koul en Black Shadow ni menseng en rahnwet, pahn pil iang towehda nan program en kamwaid kan en kahngen kamwaid en menseng kapw en rahnwet. Pohnpei wet me kamwakamwaid kupwuramwail kan ni menseng en rahnwet, minit 29 dohlier kuloak 8 ni menseng. Kitail pahn kaweidki pilopwot ngilen koul en Pohnpei me oaralap kin patohwan Dahme Pahn Mwahu. alialu kowe, ia pwikin wie kokolki. Dahme pahn mwahu nanpwungatail? Ia pilikilang dahng usuhn pahlahng, mehlel I sohte kak wadek ong uh. Pwihn apwal en omwi pasapeng ong ie. Iei alialu kowe, ia pwikin wie kokolki. Dahme pahn mwahu nanpwungatail? Ia pilikilang dahng usuhn pahlahng, mehlel I sohte kak wadek ong uh. Pwihn apwal en omwi pasapeng ong ie. Ke sapeng ie, ke ndahdohng ie. Ei, menlau keiwei sang ie, sohte pak ehu ia nan ehu. Ke sapeng ie, ke ndahdohng ie. Ei, menlau keiwei sang ie, sohte pak ehu ia nan ehu. Maing ko, kumwail ketin kamwakamwaid sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, ngilen koul oaralap e patohwan dahme pahn mwahu me kamwakamwaid kupwuramwail kan nan program en kapwaraso en menseng en rahnwet. Iet pil pwoat ngilen koul en Pohnpei kaselel oaralap kin patohwan, a kilang pwehn ntingdier nan pwuken kadeik me pahn pil iang towehda program en kamwaid en nimenseng en rahnwet. Inou iwei, komwi kelehpw. Ei pahn limpoakohng, I pahn patiki weremwe, pwe komwi kelehpw. Koapworopwor, ulikilik, pahn poahsoan mehta, inou wet, nanpwungatail, komwi kelehpw. Inou kiwei, erein ei mour, I pahn loalopwoationg komwi kelehpw. Ansou apwal mengei, komwi kelehpw. Inou kiwei, erein ei mour, I pahn loalopwoationg komwi kelehpw. Ansou apwal mengei, komwi kelehpw. Iei pahn mehsang uhk, saledek nsenamwahu, I pahn awi weremwe, pwe komwi kelehpw. Kalahngan en kupwur kan koaros me kumwail ketin kumwailkihla ngilen koul en Pohnpei kaselel me oaralap kin patohwan Komwi Kelehpw. Peipeiwong kupwuramwail kan sang radio en Pohnpei, kitail pahn kumwailkihla pil epwet ngilen koul en Pohnpei pahn sang mwahnakapw Kilimen Philip. Minit 9 mwohn kuloak 9. Kompoakepahi rong kan me parapar seli ong kitail. Re koasokoasoi mwahl seli mwohn aramas. Ni derkerwa insenom, mwamwahwih mwein pwapwan. Ke dehr kin rong ngilen aramas. Os kano kin sarongorong. Ke dehr keriwa pein karatama. Pwe limpoaki wet e pahn tengeteng, oh tengedi, oh lel mehla. Oh, wen kitik lalamas, ke me ngidingidi ni kamam. Ke dehr pahn en padohkin ie, wet ie were. Nin sohte kan ketipin pahn kirisang pohn sampah wet. Ahpw I kin mohngiong pakapahl. I mwohndi, I medewe ie, I medewe ie, I medewe kitail. Oh tier kitail pweilahn limpoaki wet. Yeah. sewesei. Oh I pai, pai, ino, ino, mwahten ong koakoasoia. Pwehn ni sampah, e me maskara. Kin mwahuki kasongosong ie. A special dedication to Anthony from Mister Tony, DJ Boy. Kin iang towehda, towehda, mwekid rahnwet. Menlau mahkohng ie, menlau mahkohng ie, pwe pwand dahla, ahpw nantihong, pwon ei kan koaros, oh ei kan koaros, ien kapwaiada atail inowo. Menlau pahpa, menlau pahpa, kihong ie sapwung kan, menlau pahpa, menlau pahpa, oh. Menlau pahpa, menlau pahpa, kihong ie sapwung kan, menlau pahpa, menlau pahpa, Ahi sohte, sohte pahn kilang, sohte me I pahn kak wia, pwe koasoandi en Kauno ong kitail aramas en sampah wet. Menlau mahkohng ie, menlau mahkohng ie, pwe pwand dahla, ahpw nantihong, pwon ei kan koaros, oh ei kan koaros. Straight from the capital, Beijing, to the islands of Micronesia. The ladies from Chuuk, Pohnpei, Kosrae, Yap. It's your boys Kalaki on the MIC. It's your last song for the night. 2017. All them ladies, get up, get up, shake that booty. Skrrr, bah. I see this shawty on the floor, Latina shawty, yeah, for sure. Said, "Esta noche yo quiero bailar, esa bailar contigo, sí, bailar con mi cuerpo." Now Spanish wasn't in my curriculum, not my best skill in particular. But when what I said got the best of her, just let body language take the rest of her. And all these hotties, all these bottles, this is how I party in the VIP. Yeah, Pwihn en Kalaki, bring it back to party. One, two. Freestyle motion. Shake that booty on the dance floor. Make them boys wanna dance more. Show them what you got. Hit 'em with the back. Rock, rock, go boom, bang, bang. Freestyle motion. Bring me your body close to mine. We're gonna dance the night away. Stop wasting time. Feel the rhythm, the beat, and the melody. Freestyle motion. Freestyle motion. Awi, awi, awi. One. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, kuloak en station en soukohp, minit 33, daulih kuloak 9. Oh I en kak en patohwan sakaradahn wehi ni menseng en rahnwet. Wehi en ketin mwahngih patohwan me sang kuloak 10 patohlahng kitail solahr pahn daur duwen keirekdien program akan. Pwehki kitail pahn ketin iang ketin mwahngih pahn live broadcast pahn sang Pohnpei State Legislature.